temática de que por qué dormir separados. Si usted entiende que ese hombre ronca demasiado, se mueve demasiado o incluso llegan al punto de que tengan una situación de variación de horarios de trabajo, lo que sea, pues a veces es factible, ¿verdad? Que vamos a dejarlo dormir. Margaret, no te salga del tema. Bueno, pero el tema es no, pero viendo dormir en camas separadas si tienen problemas, si están guapos, no, pero si eso. El ronquido es un problema, pero ahora voy al otro problema. No te salga. Mire, mi hermana, los ronquidos son problemas. Son problemas los ronquidos.